Salut tout le monde! Ki pe zwe lekip? Alor, zordi, mwa avek Yanis, nou dan Victoria Urban Terminal, dan so market, nou pou fer enn shopping challenge. Alor, nou ena 1000 roupi sakenn ek 5 minit pou prepar enn outfit from head to toe. To'nn pare? Mo pare. Nou ale! Nou ale! 875. Se te gagn so palto ek so rob tou. Sa senn la, konbien? Konbien? 250. Non, me fer enn pri pou mwa. Ah, me so pri mem la, 600, mo dir, donk. Oh, 600, inn vinn 500. Pa sa va, pa sa va. Tayi, lagar, kot pou gagn plas pou rod linz, pou sanz linz la? Ena rido tou. Tada! Ki to dir? Ki kapav gagn, non? 1000 roupi, mo ser. 1000 roupi, twa la, mo pa ti krwar, hein. Fransman, mo extra kontan. Ouais. Mo'nn gagn extra boukou zafer, mo'nn gagn mo zanno, mo kolie, mo rob avek mo soulie, tou dan 1000 roupi. Mwa, mo'nn gagn sa ti jaket la, sa t-shirt la, sa short jean la, ek sa kasket la, pou 1000 roupi. E fransman, mo kapav dir zot, mo shopping ti extra konfortab, ki lapli, ki soley, isi kapav vini, extra, e mo'nn gagn ti kabin leseyaz tou, mari top sa ta. Mwa, seki mo trouv pli serye, bazar mari aksesib, me tro la mem la, de pa to rant la. Ouais, to rant vit, vit. E osi, li extra safe, parski ena kamera partou, donk mo pa manze gagn problem, ou poz mo sak par isi, par laba, dimoun pe veye tou, mari top. Mo extra kontan. Me nou dir bann la gete kisannla ki... Aster nou bizin gete an komanter, zot dir nou kisannla so outfit pli top. Mo kone pou mwa, me kisannla so outfit pli top? Dir nou kone an komanter. Alala.